Ngwataniro ya New Dawn ni baciumiritie kurita uuge bwao gukonia Kawira Mwangaza kuruguria kiama kia UMP mambura jaria jakarikire Jumamosi nteere cia Ntumburi. Bamwe ba amemba ba gikundi giki ni bathumbitie kiama giki bakiuga ni kia antu ba nja ya Mwangaza na giti na mbicha ya Kenya yonthe. Ni bacokete bameneria bunene miario iria Mwangaza onekere kwerekeria kiri ngavana Mutuma M'Ethingia, aria nandi batiititie kurega kunenkera Kawira kanya ga kwagira ngavana Mutuma nthoni. John Thiga ni athuranirite ugambi bwa amemba ba. Ntugu imwe akinyuma ya uria wari gavana wa kaunti ya Meru nwe Kawira Mwangaza kumba kwigua aruguritie kiama giake kimbia kiria ikumenyekana ta Umoja na Maendeleo Party kana UMP. Arokwirikana kagita kurugure kiama iki rwaria ruraririe ruraja irwa kuthi na mbere na kumeneria gavana uriku kagitani gaka wa Meru nwe Mutuma M'Ethingia, bantu akwariria makonie kiama iki na buria gigatethia Mumiru kana kinya Mukenya. Bamwe ba ankiama ba gikundi kiji kena ta New Dawn na baria na athingati bakubi ba ngavana kagitani gaka wa Meru nwe Mutuma M'Ethingia, ario Jacob Mantiri na kinya Kimathi Kaura, bameneretie giuntu iki bunene bakiuga imbicha tari mbega. Batu untu bwa buturiaria, ipati iguru, ipati national party, na ya launcherwa mucii wa muntu na kwa wenja. So twenda kumenya kiama kii kia Meru aki, kana ikia Kenya yonthe, nontu twonere nteto iciarirue kiathone kiu ciari cia Meru, na inya mono cia kumeneria ngavana uria wikuo, Mutuma M'Ethingia. Baatwi tuthuganagia riria kiama gikuronchwa kithaira gi gia Kenya, gi gia Kenya mzima, na ntaigua kiama gikuroncherwa nja e muntu. Lakini ntuku iu kiama kiria Kawira etite kuronchi ntuku iu kiathithiritue kwawe nja Ntumburi, na mantu ja kurigaria. Batariririe mantu ja kiama, baariririe mantu ja kumeneria ngavana uria urio nandi, jawe Mutuma M'Ethingia. Icio nteto iria baaririe. Kagitani waku bairi aba ibarombete siasa nabo kurekana na kuringa siasa cia irumi kana cia mpathu, na mutongeria kuringa siasa iria ciumba kugikigwatithania Meru na ti kuthia na mbere na kwaragia mantu ma irumi rionthe. Ankwenda kwira Kawira na timu ewe na Murega na Mugambi Manyara. Siasa iu bakuringa ikurumana, ibatu tumiicie saindi yoo. Siasa iu bakwenda ucetha rough, ibatu twicie ucetha rough saindi yoo. Riria bakwia kiama baku launch na ikurumana, kuruma ngavana uria wikuo, Mutuma atitine kia ngavana, bahati mbaya. So, twendwa ba onyo embere. Bakia kwendelea kurumana. Twanjirie kurumana, inya Ameru ibaturekere, nontu ka tutina bungi bwa kwethia, tutiminyiritie siasa ya kurumana. Mutuma karingiri kura o buria Kawira aringiri, amwite ngavana sijui mbi, ngavana sijui mbi. Bena Mugambi na mukuru oke Murega, twina nteto imbigi cio mono. Twatua ciaria, ni Ameru aki tukuromba urekeri, bakiotukamata. Ka tutifumilia matusi jau benayo, kurumana kuu bakurumana tutikufumilia ringi, nontu tukwenda siasa ya Meru yithwe siasa safi, siasa iti ya kurumana, antu bakaria mantu na itumi na point cio, lakini ti kurumana. Mutuma nwe ngavana o Meru. Ibae Mutuma kanya aritire Ameru ngugi. Ciaca iu bakwenda kwambiria twetania abo bati, uti noo bagakinya. Nontu itukwigua ikajira bambiritie kurugura ka kwenda kurumana, kwaria nteto kumeneria thirikari, na we wengwa Kawira uu ukumeneria thirikari. Na arari ngavana miaka iria irari o, na uti ngugi aritira Ameru. Kwou kiama kia kwenda kuthithia, ti giotethia kinya muntu uriku, ti giotethia Mumiru, ti kiai, i mantu jawe wengwa binafsi, na bwawe wengwa, iju akwenda kuthithia ikio gitumite ikwonania kiama kia athithitie, kenda we wengwa aiguna wengwa. Kiripotera nteto cia Weru, mbitawa John Nthiga.